Ныр нын 17 азы ӕндӕрад чи кӕны, уыцы бонтӕ. Фыццӕгӕмӕй ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ Иры дзыллӕ цырагъау фӕлӕууыдысты беслӕйнӕгты фарсмӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕгӕрон рис, ӕгӕрон ӕрхӕндӕгдзинадӕн иунӕгӕй бабыхсӕн нӕй. Нӕ эфиры рӕстӕг афтӕ конд у, ӕмӕ программӕйы кӕронмӕ Беслӕны хъуыстгонд скъолайы кӕрты ӕрбацӕуджытӕ ногӕй ссудздзысты цырӕгътӕ. Уымӕй ма иу хатт ссардзысты ӕдзард сабиты нӕмттӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ацы изӕр дӕр нӕ фембӕлд бӕттӕм Беслӕнимӕ. Ӕрхъуыды кӕндзыстӕм теракты амӕттӕгты, зӕгъдзыстӕм, цард цӕуыл ӕнцайы, уыцы хорзӕхты тыххӕй дӕр, ӕмӕ ныффӕдзӕхсдзыстӕм абоны фӕлтӕртӕн, цӕмӕй хъахъхъӕной кӕрӕдзийы ӕмӕ аргъ кӕной царды алы бонӕн дӕр. 17 азы нӕ, фӕлӕ 170 азы куы рацӕуа, уӕддӕр Беслӕны стыр бӕллӕх адӕмы историйӕ нал байсысдзӕн. Уыцы цаутӕй хи цӕстӕй чи федта, уыдон та сӕ рох дӕр нал фӕкӕндзысты. Ӕнӕмӕнг, ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр уаргъ ӕрӕнцад, йӕ бинонтӕй кӕмӕн фӕхъуыд, уыдоныл. Фӕлӕ йӕ куысты фӕдыл беслӕйнӕгты фарсмӕ чи балӕууыд, уыцы адӕмы зӕрдӕты рис дӕр къаддӕр нӕ кӕны. Абон сты нӕ студийы уазджытӕ. Ӕрбахуыдтам журналист Налдыхъуаты Зӕлинӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы сгуыхт дохтыр, медицинон наукӕты кандидат Дзукъаты Асланы. Гас нӕм цӕут. Аслан, ды дохтыр ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй куы райдайон, уӕд растдӕр уыдзӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕм ӕмӕ дӕ куыд рыййӕфта, Беслӕны цы хабар ӕрцыд, уыцы цауы тыххӕй хъусынгӕнинаг? Раззаггӕй мӕнӕ уыцы хабар куы рцыди, уӕд ӕз дӕр куысты нӕ уыдтӕн. Мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куысты фӕдыл мӕ фӕллад уадзгӕ уыдтӕн. Мӕ уыцы бон ӕз дӕр мӕ саби скъоламӕ акодтон. Уыцы скъолайы дӕр уыди хъӕлдзӕг, хъӕлдзӕг ӕмбырд сывӕллӕттимӕ, ныййарджытимӕ. Стӕй ӕвиппайды чидӕр ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, уӕ сывӕллӕтты уӕ хӕдзӕрттӕм акӕнут. Ӕмӕ хӕдзармӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мӕм мӕ куысты хицау ӕрбадзырдта, мадам Аслан, куыстмӕ рацӕуын хъӕуы, ӕнӕ тар хабар ӕрцыди, мӕ куыд уыдзӕни, мӕ цы уыдзӕни, нӕ зонӕм, ма хъуамӕ алчидӕр куысты мидӕг уа. Вот уыцы дыууӕ ӕртыккаг бонмӕ ну, кӕрӕдзийы ивгӕ ӕхсӕв бонмӕ куысты уыдыстӕм. Мӕ мӕнӕ ӕртыккаг сентябры ӕз дӕр ӕхсӕв Беслӕны хъӕуы рынчындоны фестӕм дежурствойы. Мӕ ардӕм куыстмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мын мӕ хицау загъта, цу ӕмӕ дӕ фӕллад суадз. Мӕ куыддӕр хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, ӕнӕ райдыдта, ӕмӕ, дам, фӕстӕмӕ рацу. Слӕууыдыстӕм, кусын райдыдтам. Бузныг, Аслан. Зын барнӕй тынг зын, тынг зынтӕй лӕууынц уыцы хабӕрттӕ зӕрдыл, фӕлӕ Зӕлинӕ, ды дӕр дӕ куысты фӕдыл дӕ мӕ зӕрды ис бафӕрсын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, журналистты хсӕн ахӕм хъуыды ныффидар, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ исты ахӕм фыдбылызы цау куы рцӕуы, уӕд хъуамӕ дӕ зӕрдӕ акъӕпп кӕнай ӕмӕ дын ма куса, зӕгъгӕ. Куыд дын бантыст уый бакӕнын, кӕд бантыст, уӕд? Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Махӕн нӕй хи. Уымӕн ӕмӕ исты тыхстӕвӕр куы вӕййы, уӕд ӕппӕты фыццагдӕр мах фӕхъӕуы иуӕй рӕстӕг банордын, иннӕмӕй та ма цы цаутӕ цӕуы, уыдон адӕммӕ хӕццӕ кӕнын. Мӕнмӕ уыдис райсомӕй программӕ дӕр «Райсом хорз Ирыстон». Уый фӕстӕ фӕцис аст сахатыл, радиойы тӕргъыл лӕууыдыстӕм. Райсомӕй адӕм куыстмӕ цыдысты, уалынмӕ мидхъуыддӕгты министрадӕй фехъуыстӕуыдис, зӕгъгӕ, скъола амынӕты райстой. Иуылдӕр фенхъӕлдтой, уый уыдис физикӕ-математикон лицей, уыцы бон гом кодтой. Ӕмӕ республикӕйы хицауад дӕр уым уыдысты. Уалынмӕ ногӕй фехъуыстис Беслӕныхъӕуы фыццӕгӕм скъола. Ӕмӕ ма уым мӕнӕн уыдысты ме фсымӕрӕн йӕ цот дӕр. Чызг ӕхсӕзӕм къласы, лӕппу Азӕмӕт ӕстӕм къласы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый куы нӕ уыдаид, нӕхи сфӕлтӕг нӕ, уӕддӕр адӕймагӕн йӕ сӕрыл цыма чидӕр фыцгӕ дон рауагъта, афтӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ хъуыдыйы нӕ цыдис. Адӕймагӕн йӕ зонд коммӕ нӕ кастис. Стӕй уыимӕ йӕ уӕрӕхад ахӕм уыдзӕнис, уый дӕр никӕй уырныдта. Уый фӕстӕ рӕстӕг цыдис, уайтагъддӕр сӕмбырд кодтой кусӕг къордтӕ, уырдӕм нӕ арвыстой. Ӕмӕ уым цы ртӕ боны арвыстам, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ никуы ӕмӕ никӕмӕй ферох уыдзысты. Уыдон уыдысты утӕхсӕн. Раст фӕзӕгъын, цума нӕлгоймагыл, дам, цӕстысыгтӕ рустыл нӕ фӕуайы, фӕлӕ-иу рӕстӕггай афтӕ уыдис, ӕмӕ-иу кӕцӕйдӕр райхъуыстис уынӕргъын, уыдон уыдысты сылгоймӕгтӕ. Йӕ рысти-иу йӕ уды кӕмӕн нал цыдис, уыцы мадӕлтӕ-иу зоныгыл ӕрхаудысты ӕмӕ сӕ ныхас уыдис арфмӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг зӕххыл ӕххуысгӕнӕг тых куы нал фӕры, уӕд цухӕй дӕр йӕ цӕстӕнгас вӕййы арвмӕ, уӕлдайдӕр та ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы уавӕртӕ цыдис, уымӕн ӕмӕ-иу Дзугаты Бартойы фырт Лев рӕстӕггай рацыдис, уый-иу нын радзырдта, адӕмимӕ дӕр ныхас кодта. Фӕлӕ уыцы тыхст ӕмӕ рыстӕн равдисӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ дзы чи уыдис, уыдонӕн сӕ удты норстӕй ӕрцыдис, ӕппӕты фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, амынӕты чи уыдис, дарддӕр уыдон сты сӕ бинонтӕ, стӕй уӕд сӕ алыварс чи уыдис, уыдонӕн сӕ уды хъӕдгомӕй баззади. Зӕлинӕ Аслан, ацы ранмӕ фӕнды иу чысыл нӕ ныхас куы фӕуромиккам, уый, цӕмӕн уый дӕр уын зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Беслӕны скъоламӕ ацы бонты фӕцӕуы тынг бирӕ адӕм ӕмӕ нӕ таксийы компанитӕй иу бавдӕлд, фӕйӕм, зӕгъгӕ, йӕ ном дӕр ын барӕй зӕгъын, цӕмӕн уый ӕртӕккӕ бамбардзыстут ӕмӕ адӕмы ласы ныр цалдӕр азы лӕвар уырдӕм дӕр ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр. Рӕсугъд куы сӕм бадзырдтам ӕмӕ уыл ӕрмӕг скӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыддагыл, уӕд сӕ гӕндзӕхтӕ куыд фӕзӕгъынц, сцагътой, нӕ нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, ома, дам ӕй адӕм рекламӕмӕ бамбардзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ абон ӕртыккӕгӕм сентябрь сӕ куыст фесты, уыдон дӕр уыцы ралас-балас адӕмы, ӕмӕ дзы рекламӕйы ницуал и. Сӕмбӕлдыстӕм мах иу ахӕм таксийы шофыримӕ ӕмӕ нын цы радзырдта, уымӕ ма байхъусӕм, куыд куыста ӕмӕ кусы ацы бонты иумӕ. Ӕз кусын таксийы фирмӕйы. Мӕ алы аз дӕр мӕнӕ сентябры Беслӕны бӕллӕх ӕрцыдис. Ӕвсы бонтӕм нӕм акцийӕ вӕййы, кӕй фӕнды Беслӕнмӕ мемориал город Ангелов ӕмӕ фыццӕгӕм скъоламӕ. Уыцы адӕмы ласӕм нӕ аргъӕй. Ӕртӕ бон нӕм вӕййы уыцы акцийӕ. Ӕмӕ уырдӕм дӕр сӕ ласӕм, стӕй сӕ фӕстӕмӕ дӕр ласӕм. Хъуыдыйӕ кӕнын, кӕй-иу ластон, иуылдӕр-иу цыдысты дидинджытимӕ, дон, сывӕллӕтты хъазӕнтимӕ. Тынг ӕвирхъау хабар уыдис, кӕд бирӕ азты рацыдис, уӕддӕр нӕ зӕрдӕтӕ ис. Тынг зын у хъусы бынӕтты дыууӕ бынаты дӕр адӕмӕн, фӕлӕ уӕддӕр чи сӕвы скъоламӕ дӕр, уӕлмӕрдмӕ дӕр, ус адӕм сӕрӕнбон бирӕ уыд. Мӕхӕдӕг дӕр бирӕтӕ аластон уырдӕм, кӕй уырдӕм, кӕй фӕстӕмӕ. Мӕ, мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы арӕх Норвегийӕ иу ӕвзонг лӕппу иу фонджмӕ сӕраз кӕуыл сыдаид, ахӕм. Ӕмӕ уӕлмӕрдмӕ куы баластон, мӕ сывӕллӕтты сырдтытӕ куы федта, уӕд кӕуын райдыдта. Зынтӕй зардта уырыссагау, фӕлӕ уымӕ бакӕсын уыди иу диссаг. Фӕстӕмӕ куы сыдыстӕм, уӕд иу цасдӕр йӕ бон ныхас кӕнын дӕр нӕ уыдис. Афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс байста уыцы хъуыддаг. Уыдис ма уырыссаг сылгоймаг дыууӕ сывӕллонимӕ. Полуостров Ямалӕй ӕртахтысты ардӕм ӕмӕ мад сывӕллӕттимӕ загътой, ӕнӕмӕнгӕй хъомӕнтӕ ӕвсы дыууӕ бынатмӕ. Уыдон дӕр заластон. Абоны онг ӕвсы фарстайӕн дзуапп ничима радта. Ахӕм стыр фыдбылыз Ирыстоныл сӕм ӕрцыдис. Тынг зын у уыцы хъуыддагыл хъуыды кӕнын, фӕлӕ йӕ рох дӕр ма хъуамӕ кӕнӕм. Мӕнӕн ме мкурсонӕн йӕ чызг дӕр мӕ йӕ бинойнаг дӕр уым баззадысты. Мӕ сӕр куыд фӕци, куыд зын ын уыди. Мӕ дыууӕгай, ӕртӕгай сывӕллӕттӕ цы бинонтӕй фӕхъуыдысты, уыдон та. Ӕмӕ кӕмӕн сӕ ракодтам ӕвзӕрӕй Кавказы? Ныртӕккӕ Уӕлмӕрды ис йӕхи фӕнд уыдис, афтӕ туркаг ирон. Мӕ ныртӕккӕ уыимӕ дӕр фембӕлдыстӕм, ма ныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Шы зӕрдӕимӕ ссыдис, шы фӕндтимӕ. Куыд загъта нӕ абоны эфиры уазӕг, ныртӕккӕ, дам, Турчы цы ирон цӕры, иу ахӕмы дӕр фендзыстӕм уӕлмӕрды. Ӕмӕ уыцы Турчы цӕрӕг та у Сейфиле Доган, йӕ чызг дзы фӕмард. Ӕмӕ йӕ ныффыстам уый дӕр ме мбайхъусӕм. Хъуынам. Ӕмӕ хъуыддаг бакодтон, мӕ ахастон, фӕлӕ мӕм Аланка уым райгуырди. Йӕ паспорт ӕндӕр турецкий уыди, ӕмӕ туркаг паспорт уыди. Дыууӕртӕ цардыстӕм ма 97-ы июлы ма ӕрбалыгъд бинонтӕ ӕрбалыгъдтӕн. Ну, куыст цыдӕр пеканикӕты сарӕзтон. Мӕ афтӕ ӕрбацыдтӕн Ирыстонмӕ ма. Ирыстоны цардтӕн. Мӕ тӕккӕ Беслӕны скъолайы, тӕккӕ скъолайы раз уыдыстӕм, стӕг корхоз афтӕ. Йӕ мад дыууӕ сывӕллоны райста, иннӕуыл та Милана хуыйны, мӕ уыл та афӕдз уӕд. Мӕ сӕ райстам, фыццаг бон нӕ уыди первый сентябрьмӕ. Ну, это хъӕздыг хабӕрттӕ уыдзӕн, зӕгъӕм, азысты кӕсынмӕ хӕстӕг афтӕ. Ӕмӕ азысты мӕ фӕстӕ. Дарддӕр уӕхӕдӕг зонут, ӕрбазмӕ сӕрӕмбырд кодтой, куыд ис уыди ма. Ӕмӕ дыккаг бон ӕвсӕ куы рбази, уӕд Гыццыл уӕд дзидзи ма афӕдзы сыхӕст, дыууӕ бон раздӕр афӕдз сыхӕсти. Ӕмӕ уый рауагътой, дауы сӕ фыд дӕ гыццыл нӕ уыди мӕ сывӕллӕттӕ рауагътой, фӕлӕ хистӕрмӕ ралака нӕ разы. Мӕ йӕ мад загъта, айдам радтон мӕ, дам, мӕ уадзут, мӕнӕн дыууӕ сывӕллоны ацӕут. Фӕлӕ мӕ не сраступ сӕ. Мӕ Аланкам баззад мӕ. Мӕнӕ уый дӕр мӕнӕ мӕ зӕрдӕ Аланкам ӕхсайдта. Мадмӕ сывӕллонмӕ. Цыма мӕнӕ хатыдтӕн, яу. Иудадзыг афтӕ Аланкӕйы хъуыды кодтон, зон. Уый зӕн тынг зынтӕй рацӕудзӕни. Мӕ ӕцӕгдӕр нӕ разы сӕм. Мӕ зӕрдӕ бон уым уыдтӕн, мӕ, мӕ лоджы афтӕ касти спортзалмӕ. Ӕз ӕхсӕви-бонӕй уыдтон, ӕртӕ бон цӕуын Магедония фӕдардтой мӕ махум. Афтӕ мӕ цӕсты раз мӕн хухид митӕн бакодта. Мӕ сын мӕ бон иу дур фехсын дӕр нӕ баци. Ӕрбацыдысты не знӕгтӕ, нӕ, нӕ сывӕллӕттӕн цагътой, нӕ бинонтӕ. Фӕлӕ нӕ паддзах та бынтон нӕ бахъахъхъӕдта, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Ауылгӕмӕ куы ркӕной, уӕддӕр зӕгъдзынӕн, паддзах нӕ куыд ӕмбӕлди, афтӕ нӕ бахъахъхъӕдта. Паддзах хуыздӕр дзы ис. Дунейы террор куыд фӕуа, мӕ зӕрдӕ уый агуры фыццагдӕр. Куы никуал уа террор, стӕй хъӕбул рыстӕй куы ничиуал фӕриса, Хуыцауӕй згъӕр. Дуртаджы мӕ Туркмӕ ацыдтӕн, уже ныууагътон Ирыстон. Уже Ирыстон ацыдтӕн. Туркмӕ ма цӕрын Измиры горӕты. Мӕ ӕрбалӕджы ӕрбацыдтӕн нӕ Дуртаджы, фӕлӕ фарон йед нӕ уыди, мӕнӕ ацы вирус пандеми. Мӕ ӕхгӕд сты границӕтӕ. Фӕлӕ алчер мӕ байгом сты, загътон. Сфӕнды кодта рацӕуын фенон, бацыдтӕн. Мӕ динистӕ райстон, снайни. Рӕсугъдӕй кӕн мӕ хъапмӕ дарддӕр. А, ме фӕстӕмӕ Хуыцау ме знӕгтӕ махӕн рӕстмӕ кӕнын бафӕлварын кӕнӕд. Ирон мондаг, Ирыстон мондаг, ну, загътон, мӕ сывӕллӕттӕ ирон ӕфсурӕт, мӕ бинойнаг ирон цинон в общем, ирон тынг фӕбылдтӕн, тынг фӕтырныдтӕн, фӕлӕ ницы рауад. Ницы мын дзы рауад. Диссаджы ныхӕстӕ загъта ӕцӕгӕйдӕр нӕ уазӕг, йӕ хъысмӕт Ирыстонимӕ байста, фӕлӕ йын Ирыстон ӕнӕбары йӕ зӕрдӕ скъахта. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Зӕлинӕ, куыд дӕм кӕсы, 17 азы рацыд, ӕхсӕнад аивта? Дӕуӕй бар ракургӕ ӕппӕт фыццаг уал мӕ фӕнды бузныг зӕгъын таксийы кусджытӕн, уый ӕрхъуыдыдзинад. Адӕймаг зӕххыл цы тауы, уый фӕстӕмӕ здӕхы. Мӕ сӕхи хӕдзӕртты хорздзинӕдтӕ уӕд, стӕй цы фӕндӕгтыл фӕцӕуынц, уыдоны кӕдфӕнды дӕр Хуыцауы уасӕгонд. Туркы цӕрӕг ирӕттӕ кӕддӕр съездмӕ ӕрбацӕуджытӕ афтӕ загътой: Сымах, дам, куы райхъал вӕййут, уӕд уӕ кӕрӕдзиуыл фӕцин кӕнут. Дидинӕг хуры цӕст куы фены, уӕд йӕхи хурмӕ сивӕзы. Махӕй та йӕ цӕстытӕ чи байгом кӕны, уый Ирыстон фӕагуры цӕстӕй, мӕ Ирыстонмӕ фӕкӕсы. Нӕ хъайтар дӕр афтӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ фӕрыстис ӕмӕ фӕрыстис куыд. Рӕстӕг цӕуы, ӕмӕ ӕхсӕнад зын зӕгъӕн у. Цӕмӕдӕр ӕхсӕнад къуырма разындис, кӕмӕй фӕрыстис, уыцы адӕм ӕппӕты фыццаг уыцы къахыртӕ ничи баххӕст кӕндзӕнис. Стӕй уыдоимӕ истори фыст халӕн нӕй, рӕстӕджы дӕр фыст халӕн нӕй, ӕмӕ уыцы удрыст дӕр ничи айсдзӕнис. Ӕхсӕнад куы райсӕм, уӕд уый хицӕн адӕймӕгтӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕн адӕймӕгтӕн, ӕвӕццӕгӕн ма сӕ кӕцыдӕр хай сӕ цӕст аивтой цардуагмӕ. Уымӕн ӕмӕ фыдты фыддӕр а зӕххыл у хӕст. Фӕлӕ ма хицӕн адӕймӕгты къорд кӕмӕн бакуырм кӕнынц йӕ зонд, йӕ зӕрдӕ бакъуырма кӕнынц дины фӕрӕзты фӕрцы, кӕмӕн цы, ӕмӕ уыдон рацӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕй уыцы стыр фыд ракӕнынмӕ. Ӕмӕ ма хӕцӕнгарзимӕ хотыхтӕ кӕмӕ ис, уыцы адӕмимӕ хӕц, уӕд уый у иу. Фӕлӕ сабитӕм бацу ӕмӕ уыдоны иуӕй уацары райс, иннӕмӕй та сӕ ӕртӕ бонмӕ зындоны ӕфцӕгыл ӕрзилын кӕ, уый та, ӕвӕццӕгӕн, у, нырма дуне куыд равдыста, афтӕмӕй зӕххыл чи нӕма ӕрцыдис, ахӕм тӕригъӕд. Ӕмӕ ирон адӕмы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы уыцы зӕрдӕйуаг хӕссын дӕр рӕстӕджы цыдимӕ адӕймаг рох ницы кӕны, фӕлӕ хъӕуы хатдзӕгтӕ кӕнын. Ӕмӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕкӕсын бирӕтӕм, сабитӕм ӕндӕрхуызон цӕстӕнгас ис. Дӕхи сывӕллон у ӕви нӕ, уӕддӕр фӕндагыл кӕмӕ узӕлгӕ рӕвдаугӕ ахаст сывӕллӕттӕм вӕййы фылдӕр. Ерма хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕн куысты фӕдыл фӕхъӕуы исты фестивальтӕ ма цӕумо вӕййы сывӕллӕттӕ. Ӕндӕр азы уыдис Болгари, ацы аз уыдис уый Абхази, ӕмӕ ӕцӕгӕлон сывӕллон уым никӕмӕн вӕййы. Беслӕны фӕстӕ не ппӕтӕн дӕр уыцы сывӕллӕттӕ систы нӕхи сывӕллӕттӕ. Мӕн бузныг зӕгъын фӕнды уыцы бонты, фыдбонты нӕ сывӕллӕттӕн сӕ мад, сӕ фыд семӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ адӕм сӕ дӕлармы сӕ бон куыд уыдис, сӕ гӕнӕн куыд уыди, уыдон та бирӕ нӕ уыдысты, афтӕмӕй сыл узӕлдысты. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕхӕдӕг фӕндагыл дӕр, дард фӕндагыл дӕр, ӕмӕ нӕ горӕты дӕр, суанг ӕрлӕууӕны дӕр, цӕмӕй мӕ разӕй сывӕллон бахиза. Ирон ӕгъдау куыд у, хъуамӕ хистӕр бахиза, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы цауты фӕстӕ уый нал ис. Адӕймаг фӕфӕнды, цӕмӕй сывӕллон йӕ разӕй бацӕуа ӕмӕ кӕй фӕнды сывӕллон ма уӕд, цӕмӕй йӕм талынджы дӕр афоны, нафоны дӕ зӕрдӕ ма хсайа. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ иу цасдӕр аивта, фӕлӕ хицӕн адӕймӕгты цӕст ивд уый ницы у. Ӕппӕты фыццаг уый у паддзахады стыр хӕс. Уӕд ӕй цӕмӕй ма руагътаиккой уый дӕр, уымӕн ӕмӕ паддзахады ис тынг бирӕ службӕтӕ ӕмӕ уыдон сӕ цӕст фӕдарынц кӕм ӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ уыдоны фӕрцы не ппӕт дӕр зонӕм, бирӕ ахӕм террористон акттӕ сты, уыимӕ фӕндтӕ фӕкъуыхцы вӕййынц, фӕлӕ уый цӕмӕдӕр гӕсгӕ аирвӕзтис. Уӕдӕ дарддӕр та уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мидхъуыддӕгты министрады кусджыты хӕс, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг уый у паддзахады хӕс. Конституцимӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр ис уыцы бар, цӕмӕй йын цӕрынӕн ӕмӕ кусынӕн, фӕллой кӕнынӕн, цардыл цин кӕнынӕн уыцы фадӕттӕ арӕзт ӕрцӕуа. Хъыгагӕн, уыцы рӕстӕджы уыдон нӕ уыдысты, сӕ фӕстиуӕгтӕ сын федтам. Зӕлинӕ Аслан, иу хатт иу хъуыды ма бафтаудзынӕн, мӕнӕн ныртӕккӕ цы загътай, Зӕлинӕ, уымӕ афтӕ йӕ цурты рауадтӕ уыцы хъуыдыйӕн, зӕгъгӕ, ӕгас дуне нӕ алыварс ӕрлӕууыди уыцы фыдрӕстӕджыты цур ӕз ма уын иу цау радзурдзынӕн. Кӕддӕр Мӕскуыйы ахӕм хӕрзхуымӕтӕг хуызы базонгӕ стӕм иу фӕсарӕйнаг лӕппуимӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ стӕм, зӕгъӕн ис, мӕ хӕлӕрттӕ. Цӕры Италийы, Флоренциимӕ хӕстӕг, Тосканӕйы. Ӕмӕ йӕ бафӕндыд, кӕцӕй дын уый куы базыдта, уӕд ӕй бафӕндыд уыцы цаутӕ кӕм ӕрцыдысты, уыдӕттӕ уыцы бынат йӕхи цӕстӕй фенын. Махӕн уыцы фадат радтам ӕмӕ ӕрцыдис. Йе куыд ӕрцыд ӕмӕ цы федта, уый та ӕртӕккӕ радзурдзӕн йӕхӕдӕг, уымӕн ме дыууӕ боны раздӕр ныффыстам, радзырдтам ӕй. Дзуры йӕхи взагыл, фӕлӕ йӕ мах, цӕмӕй йӕ адӕм барой, уый тыххӕй субтитрты хуызӕн иронмӕ ратӕлмац кодтам ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм ӕм. Salve, buonasera a tutti. Mi chiamo Francesco Spalletti, sono italiano e vivo in una piccola cittadina della Toscana, sono un viaggiatore da sempre nei vari angoli del mondo, specialmente in Russia. E una sera in casa il telegiornale dà una notizia drammatica e sembra che alcuni guerriglieri ceceni abbiano occupato la scuola di Beslan. In un primo momento le notizie sono molto confuse, ma sembra che abbiano rinchiuso nella scuola molte centinaia di persone. Così purtroppo nelle ore seguenti le notizie vanno a peggiorare fino ad arrivare al tragico epilogo che tutti conosciamo. Così l'Italia eh, si unisce subito al dolore delle famiglie che sono coinvolte. Ricordo che in tante città italiane si illuminarono con migliaia di candele, compresi i palazzi del potere. Così fin da subito sono stato assalito da una sorta di voglia di visitare questo luogo del dolore e finalmente nel 2012 riesco a raggiungere Beslan con altri amici. Ad aspettarci c'è una ragazza che ci farà da interprete per i giorni seguenti. Così raggiungiamo, mi sembra di ricordare, la Ulitsa Oktyabra, dove all'epoca aveva sede il comitato delle mamme di Beslan. Entriamo piano piano in punta di piedi, ad accoglierci c'è una signora che si chiama Elvira con altre due mamme e fin da subito si vede che attraverso i loro occhi e le loro parole riusciamo a rivivere quei giorni, quelle ore, quei minuti e noi restiamo sinceramente petrificati, immobili, fermi, zitti, ascoltiamo e basta. Tutte le parole che vorrebbero uscire dalle nostre bocche ci sembrano banali, e così l'unica cosa da fare è restare in silenzio e sinceramente non riusciamo ad esprimere le nostre emozioni. Così visitiamo la scuola che dista pochi metri e appena entrati dentro la vista è sconvolgente. Ovviamente il nostro sguardo va immediatamente sulle foto appese alle pareti. Ci sono moltissimi bambini e magari genitori, insegnanti, c'è anche qualche adulto. Il silenzio è totale e onestamente ricordo che mi mancava il respiro, qualche singhiozzo, tra di noi non facciamo una parola e solo in un secondo momento notiamo le tracce che sono state lasciate sulle pareti dalle armi da fuoco. Addirittura un amico mi riferisce che di sentir tremare il pavimento, ma mi sembrava una cosa strana, ma alla fine realizza che non era il pavimento ma erano le sue gambe che stavano tremando. E il giorno seguente ci rechiamo al cimitero, che tra l'altro prima non esisteva, una quantità infinita di tombe di granito rosso. Mi giro verso Elvira, ma lei era già una cosa incredibile, era già impietrita, immobile davanti alle foto dei figli. Io la guardo e non riesce nemmeno per un attimo a distogliere lo sguardo da quelle due immagini. Questa visione per me è sconvolgente e vedo scendere lacrime senza la minima smorfia, sguardo fisso per alcuni minuti su queste due immagini e lacrime e ancora lacrime. Sinceramente non so cosa dire né fare, resto in silenzio e ovviamente assisto completamente impotente al suo dolore. Nella testa mi passano mille pensieri, mille sensazioni che si intrecciano, rabbia, dolore, rancore per una tragedia che probabilmente poteva essere evitata e sinceramente non riesco a darmi una spiegazione per tutte quelle vite spezzate. Il taxi poi alla fine ci riporta a casa e con questo enorme bagaglio di esperienza vissuta fra mille pensieri e mille perché, e sicuramente consapevole di aver conosciuto la forza, la determinazione e il coraggio di queste mamme che vivono per mantenere in vita il ricordo dei loro figli e cercare anche una giustizia che forse non troveranno mai. Questo è stato il mio racconto, un abbraccio a tutta l'Ossezia e vi sono vicino nel giorno della commemorazione. Бузныг нӕ уазӕгӕн, стӕй ма йӕм бафтаудзынӕн Франческо канд цӕугӕ не ркодта, фӕлӕ ма ракодта кӕмӕндӕрты ӕхцайы ӕххуыс дӕр, уымӕн ӕмӕ кӕимӕ уыд йе мбӕлттимӕ, уыдонимӕ ахӕм фӕнд рахастой иумӕйагӕй. Аслан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уыцы рӕстӕджыты цы уӕз ӕрӕнцад нӕ дохтыртыл, уый уымӕн бабыхсын ӕмӕ бафӕразын тынг зын уыди. Уӕ фарсмӕ исчи ӕрбалӕууыд, зӕгъӕм, ӕндӕр регионты дохтыртӕй, кӕнӕ фӕсарӕнтӕй дӕр? Мӕнӕ фӕсарӕнтӕй дзы ничи уыди, фӕлӕ мӕнӕ фыццаг ӕхсӕв куы рцыди уыцы бон, уӕд махимӕ фӕкуыстой бонӕй райсоммӕ мӕнӕ кӕсӕгӕй дохтырты ӕртӕйӕ уыдысты. Стӕй мӕнӕ Мӕскуыйы дохтыртӕ, уыдон та уыдысты мӕнӕ Беслӕны хъӕуы. Уым сӕхицӕн госпиталь скодтой мӕ уым куыстой. Стӕй райсомӕй та махмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ махмӕ ӕххуыс кодтой. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Аслан, ахӕм цӕфтӕ ӕмӕ ахӕм хъӕдгӕмтты фӕстӕ реабилитацион куыст цас бахъуыдаид ӕппынкъаддӕр? Нӕ зонын, цӕфтӕ алыхуызон уыдысты, фӕлӕ фылдӕр дзы психологический реабилитаци хъуыдаид. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр кӕд уже сывӕллон нал дӕн, фӕлӕ алкъдӕр цы ӕрхъуыды кӕнын, уӕд мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Нӕ зонын, цас бирӕ хъӕуы реабилитаци. Искуы, зӕгъӕм, кӕрон ӕрцӕуид уыцы реабилитацион куыстӕй, мӕнӕ адӕймаг ӕххӕстӕй сдзӕбӕх и, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис Беслӕны теракты чи бахауд, уыдонӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Кӕддӕр, кӕддӕр уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы ӕрцӕудзӕни уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ зын у хъуыды кӕнын, зын у уыцы хабӕрттӕ. Зӕлинӕ, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, ӕрдӕбон афтӕ загътай, дӕ хиуӕттӕй дӕр дзы уыдис, ӕмӕ сын дӕхӕдӕг дӕр у, фӕлӕ йе сывӕллон кӕмӕн бахауд, уыдонмӕ бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдаид. Дӕ цӕст сыл нӕ хастай? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕвгӕ уым куы уыдтӕн, уӕд адӕм уыдысты алыхуызӕттӕ. Нӕ махуӕттӕ дӕр афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй адӕмы ӕрбаиу кодта сӕ иумӕйаг рыст, кӕрӕдзийӕн уыдысты. Фӕлӕ дзы ӕнӕфӕстиуджытӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ вӕййы. Махӕн не фсымӕр чи у, уый йӕхӕдӕг уыцы рӕстӕг куыста ӕфсӕнвӕндаджы милицӕйы. Мӕ ма уымӕй зындӕр цы ис, дӕ къухы ис хӕцӕнгарз, фӕлӕ дӕ сывӕллӕттӕн дӕ бон ницы у. Алкӕцы дӕр сӕ ӕмбӕрста. Ӕмӕ уыцы удрыст ын дарддӕр йӕ зӕрдыл нӕ фӕзын кӕнӕ фӕцис. Ӕмӕ уымӕй гыццыл фӕстӕдӕр бахъуыдис ӕй операци кӕнын йӕ зӕрдӕйӕн, уымӕн ӕмӕ уӕвгӕ аирвӕзыны ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, дыууӕ хатты дӕр аирвӕзтис ӕрмӕстдӕр бактерийы фӕрцы. Уымӕн ӕмӕ уӕвгӕ бӕрзонд у ӕмӕ ма йӕ тугдадзинтӕ дӕр куыддӕр афтӕ цӕуынц ӕмӕ алы дохтыр нӕ сарӕхстаид. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы ӕууӕлтӕ хынцгӕйӕ Мӕскуымӕ ӕрвыст ӕрцыдис ӕмӕ уым Бакерины скодта ӕмӕ йын дыууӕ хатты цард ногӕй балӕвар кодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы хӕдзар дӕр уыцы рӕзт, уыцы уаргъ куыддӕрӕй ацыдис, фӕлӕ цӕугӕ нӕ кӕны, куыд загътам, афтӕмӕй. Ерманӕрдӕм фӕрсы сӕгӕ, ома ферох кӕнын сӕ ис, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ацы бонты дӕр пресс-конференцитӕм хъуыстон ӕмӕ бӕрӕггӕндтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй рӕстӕг цас фылдӕр цӕуы, афтӕмӕй ӕнтъыснӕджы азары чи бахаудис, йӕхимӕ чи хъусы, стӕй уӕд уыимӕ талынгӕй чи тӕрсы ӕмӕ ног ӕмӕ ногӕй уыцы бонтӕм хӕстӕгдӕр чи кӕны, уыдоны бӕрц, дам, ныртӕккӕ фӕфылдӕр ис. Ӕппӕтӕй къаддӕр кӕуыл фӕзындис, уыдон сты, уӕд карӕй къаддӕр чи уыдис, уыдон, уымӕн ӕмӕ уыдонимӕ дарддӕр скъолайы дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстой психологтӕ. Йе рхъомылдӕр чи уыдис, уыдоны та сӕ маст сӕ хуылфы баззадис ӕмӕ уым фӕныкы хуызӕн сын сӕ удтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕры ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сты афтӕ, ӕмӕ дзы бирӕты хъӕуы уыцы ӕххуыс, сӕрмагонд ӕххуыс. Стыр бузныг уын, Зӕлинӕ Аслан. Хъыгагӕн, рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу. Куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ уын бузныг абон кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ уӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр хай кӕй балӕвар кодтат Беслӕны, чи бацарӕфтыд, уыдоны номыл, уый тыххӕй уын бузныг. Дыууӕ-ӕртӕ минуты нӕ бахъӕудзӕн ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Ӕрӕджы республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ. Цы дзырдтой, уыдоны хсӕн бӕрӕг дардта Беслӕны фидӕн. Куыд зонут, афтӕмӕй йын хъуамӕ ӕххӕст кӕной йӕ райрӕзты генералон пълан. Кӕд нӕ бӕстӕйы ахӕм хорзӕхы аккаг искӕцы горӕт сси, уӕд хъуамӕ сӕ фыццаг уа Беслӕн. Уыдӕттыл дзурдзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Ӕрбацыдысты нӕм Рахизфарсы районы администрацийы арӕзтады хайады сӕргълӕууӕг Къӕбойты Зауыр, стӕй Рахизфарсы районы муниципалон ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Бургалаты Заремӕ. Заремӕ, Зауыры гас нӕм цӕут. Заремӕ, дӕуӕй мӕ фӕнды райдианмӕ цӕмӕн, уый бамбарын кӕндзынӕн. Ды уыцы рӕстӕг куыстай ахуырады управлени, кӕд нӕ рӕдийын уыд. Афтӕ уыд. Афтӕ у. Дӕ хорзӕхӕй дӕу дӕр уыцы фарстӕм дӕттын куыд ӕмӕ дӕ цы уавӕрты рыййӕфта уыцы хъусынгӕнинаг? Уыди мӕнӕ абоны хуызӕн фӕззыгон бонтӕ, рухӕны фыццаг бонтӕ. Фӕззӕг, куыд зонӕм, афтӕ алы фыдӕбонгӕнӕг адӕймагӕн дӕр у бӕллиццаг афон. цыдӕр рӕсугъд нысантӕ йемӕ фӕбӕтты алы адӕймаг дӕр куывдтимӕ баст чи вӕййынц, чындзӕхсӕвтимӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, Еныр уже 17 азы дӕргъы махӕн уыдон канд бӕллиццаг бонтӕ нал сты, фӕлӕ сты мысӕн бонтӕ, зӕрдӕриссӕн бонтӕ, ӕрхӕндӕгдзинад куы фенкъарӕм, абон дӕр уыцы уӕззау бонтӕй иу у. Ер мӕм комкоммӕ фарст радтай, зӕгъгӕ, куыдӕй мӕ рыййӕфта. Уӕд бирӕ рӕстӕг нӕ рацыдис, афӕдз ӕххӕст нӕма куыстон, афтӕ мӕ снысан кодтой ахуырады хайады сӕргълӕууӕгӕй. Уыдис абоны хуызӕн мӕ цӕстыл уайы, цыма 17 азы нӕ, фӕлӕ 17 боны размӕ уыди, афтӕ фӕкъордтӕ стӕм нӕ ахуырады хайады кусджытӕ ӕмӕ мӕнӕ уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвылаз-иу куыд уыдис, афтӕ скъолатӕм абалц стӕм. Уыцы бонты, куыд зонӕм, афтӕмӕй вӕййы стыр бӕрӕгбон ӕмӕ мӕхӕдӕг цыдтӕн уыцы бон ме мкусӕг Гима Ольгинскӕйы скъоламӕ. Ӕмӕ сӕ хъӕуы астӕумӕ куыддӕр бахӕццӕ стӕм, афтӕ нӕ ӕрбаййӕфта машинӕ нӕ райотделы кусджытӕ, зӕгъгӕ, дам, ӕвӕстиатӕй фӕстӕмӕ раздӕх Заремӕ, цыдӕр ӕвирхъау, нӕма йын барӕм, нӕхӕдӕг дӕр нӕма равзӕрстам, цы рцыд, уый, фӕлӕ афтӕ, зӕгъгӕ. Мӕм афтӕ рауадис, ӕмӕ нӕ водитель чи уыди, ӕрыгон лӕппу, уымӕн дӕр Хёсы рӕстӕг йӕ хӕрӕфырт цыдис фыццӕгӕм къласмӕ, Хёсы кӕрты скъоламӕ ввахс цардысты. Ӕмӕ куыд ӕрбахӕццӕ стӕм, уырдӕм цыдыстӕм зӕрдӕрайгӕйӕ, афтӕ хурбон, райдзаст, фӕззыгон фӕлмӕн хуры тынтӕ рӕвдыдтой адӕймаджы. Ӕмӕ ардӕм та куыд цыма мӕнӕ вертолетӕй тахтыстӕм, афтӕ ӕрбахӕццӕ стӕм ӕмӕ уже улӕн кодтой адӕм дӕр, фӕдисы тагъд кодтой. Фёсы нарӕг уынджы нӕ уӕд дӕй милицӕ хуыдтам полицийы отдел, кӕй хонц хайады съем, бирӕ адӕм лӕууыдысты хӕстӕг скъоламӕ мгӕрон нал уагътой. Ну, уый фӕстӕ не ппӕт дӕр зонӕм, цы вирхъау хабар цыдис ӕмӕ куыд уый. Ӕмӕ ма бынтон зын та уый у, уыйбӕрц рӕсугъд пълантӕ нӕм уыдис, цыдӕр ногдзинӕдтӕ. Фӕс августы фембӕлдтӕ мӕнӕ традицион августон педсоветтӕ кӕй хонынц, уыдон ацыдысты. Мӕ уыцы куыстмондаг уыдыстӕм. Ӕмӕ ӕвиппайды уыдӕттӕ иууылдӕр аскъуыдысты, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ цард дӕр афтӕ фӕдих ис. Уыцы сау бонты, рухӕны сау бонты размӕ ӕмӕ абоны онг куыд цӕрӕм, уыдон. Уый цӕгдӕр афтӕ у. Заремӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕвӕццӕгӕн дӕхимӕ уыцы фарст дӕр лӕвӕрдтай. Дӕумӕ гӕсгӕ, уыцы фыдгӕнджытӕ цӕмӕ равзӕрстой Беслӕн? Юра, тынг зын зӕгъӕн у уый, тынг зын зӕгъӕн у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зонӕм ӕй, гъер кӕдӕй цӕуы, мӕнӕ слезд дӕр куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Бирӕ адӕмтӕ иууыл тынг архайдтой абон дӕр зындгонд юристтӕ, хуымӕтӕг, уӕлдайдӕр сӕхӕдӕг ныййарджытӕ дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы рӕстӕг абон уа райсоммӕ доны сӕр мӕнӕ царв куыд абады, рӕстдзинад уӕддӕр рацӕудзӕнис. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдис дзы, ӕнӕмӕнг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аххосӕгтӕ дӕр, ууыл уже, куыд фӕзӕгъынц, органты кусджытӕ дӕр, бӕрнон кусджытӕ фӕбӕрӕг кодтой, арӕнты дӕр фаг ӕхгӕд не рцыдысты уыцы рӕстӕг. Уымӕн дӕр уыдис цыдӕр аххосӕгтӕ, уый уымӕ нӕ фӕндыдис уӕды хицауады кӕннод мӕнӕ бӕрнон кусджытӕ. Афтӕ зӕгъӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕй, фӕлӕ ахӕм рӕстӕг уыдис, ӕмӕ хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕн дӕр фӕрӕзтӕ фаг нӕ уыдис. Скъолатӕ куы райстон, уыдон уыдысты стӕс скъолайы дыууын ӕртӕ рӕвдауӕндоны, уыимӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадон хайӕдтӕ дӕр. Йод афтӕ зӕгъӕн ис, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ урсмӕ куыд фӕзӕгъынц, бахатыр кӕн урсагӕй уый зӕгъон, пока петух не клюнет, зӕгъгӕ, махыл дӕр уыцы ӕмбисонд ӕрцыдис, ӕмӕ ма уже куы рцыдис уыцы бӕллӕх, уӕд рӕвдз-рӕвдз бавнӕлдтой, фӕлӕ уӕд ӕппӕт куыстытӕ уӕд конд не рцыдысты. Фысгӕ дӕр бирӕ фӕкодтон, ныхас дӕр мӕм хаудис, чи домы, уыцы кусӕг бынтон ӕнцон йемӕ нӕ вӕййы уӕлдӕр хицауадӕн дӕр. Ӕфхӕрдтытӕ дӕр-иу райстон, фысгӕ дӕр сӕ бирӕ фӕкодтам, фӕлӕ сын, хъыгагӕн, уыцы рӕстӕг дзуапп дӕттӕг нӕ уыдис. Загътой, нӕй хцайы фӕрӕзтӕ, зӕгъгӕ. Уыдис аххосӕгтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мӕнӕ нӕхи ирон адӕмы дзӕллагдзинады тыххӕй ӕрцыдис, зӕгъгӕ, ам арфдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сты йӕ уидӕгтӕ, аххосӕгтӕ, хъыгагӕн. Уый цӕг афтӕ у, мӕ цы стыр аргъ бафыстам, уый абон цӕгӕйдӕр нӕхъӕн дунейыл айхъуысти ӕмӕ нӕм абон дӕр, стӕй нӕхъӕн 15 азы дӕр цас уазджытӕ фӕцыди ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы зӕгъинӕгтӕ цал хатты загътой, уый не ппӕт дӕр уынӕм ӕмӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ма ноджыдӕр иу ахӕм къордмӕ бакӕсӕм, уымӕн мӕ нӕм ссыдысты, не сфӕлдыстадон къорд ацыдис аэропортмӕ. Ӕнӕмӕнг Беслӕнмӕ чи ссыд, ахӕм адӕм дзы уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ацыдис. Фӕнды мӕ, зӕгъгӕ, ахӕм адӕмимӕ фембӕлын ӕмӕ дзы ссардта ӕцӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕйы фӕнды фӕдыл чи ацыди, ахӕмты ӕмӕ сӕм бакӕсӕм аэропорты кӕй федтам, уыдоны. Мы солисты Челябинской государственной филармонии. Для нас огромная честь побывать здесь, поучаствовать, так скажем, духом, своим сердцем, вот прикоснуться к тому, что пережили здесь люди, дети. Мы сами тоже родители, и это все нам близко. Ну и мы артисты прежде всего, и через наше творчество, через нашу музыку хотим поддержать людей, которые пережили эту трагедию. Эмоции, конечно, самые грустные, потому что когда погибают дети, это погибает наше будущее. И эти дети, которые сейчас считаются ангелами, они наши ангелы-хранители, и они нас, наверное, призывают к тому, чтобы мы помнили о том, что дети – наше будущее, мы должны их беречь, и должны беречь наше настоящее и думать о будущем. Конечно, трагедия страшная, она, наверное, не забудется никогда, и пока наша память жива, эти дети будут с нами, они будут нас охранять и будут нашими ангелами-хранителями. Мы, врачи, занимаемся тем, что помогаем людям жить. Жить без боли, бороться с заболеванием. И когда такие трагические события случаются, когда умирают люди, и особенно когда дети погибают, это очень прискорбно. В душе и в сердце наступает мрак. Нет слез, одна скорбь. Я от лица всего калмыцкого народа, всех жителей Калмыкии, приношу соболезнования и хочу сказать, что мы всегда жили рядом, живем, будем всегда рядом. Эти трагические события произошли, и сейчас, я думаю, что вся республика вспоминает эти дни. И я тоже, как человек, который провел здесь свое детство и был здесь, в Владикавказе, и слышал про эти события, я вот прилетел, и, конечно же, я прилетел по семейным обстоятельствам, но, конечно же, я и остановлюсь рядом с кладбищем и посещу, конечно же, эти места, в которых происходили эти события, и постараюсь отдать дань памяти погибшим. Ахӕм уазджытӕ нӕм фӕцыдис, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕхӕдӕг кӕй уыдтам, ӕртӕ боны кӕй уынӕм нӕ телекомпани, уырдыгӕй комкоммӕ эфиртӕ арӕзта. Хӕрзцыбыр, куыд фӕзӕгъынц, скъуыддзӕгтӕ цӕттӕ кодтам, сӕвдыстам, куыд истам уыцы ӕрмӕджытӕ, афтӕ. Мӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ма иу ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, уыдон та сты нӕхиуӕттӕ ӕмӕ уырдӕм цыдысты суанг сывӕллӕттимӕ дӕр ӕмӕ уый дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у, ӕртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм, байхъусӕм уал ӕм. Я приехал в Россию в 2001 году, и я слышал про этот теракт. Школа. Мне было очень обидно. Это Не, ну, слов нету, мне не хватает сказать. Ну, я сейчас чувствую больше, тогда я не понял. Потому что здесь женился, жена у меня здесь, из Осетии. Хотел посмотреть на это горе, и я приехал сегодня в школу и на кладбище. Мне очень жаль. Я думаю, террорист это не, вера не то, и страна не то. У нас мы страдаем тоже в Йемене. 1 сентября я предложила мужу, чтобы мы приехали сюда на кладбище, ну и в школу тоже, чтобы поехали, посмотрели, чтобы мы это почувствовали. Ну, я хотела, чтобы мой муж больше это почувствовал. Сама я тоже сильно хотела для того, чтобы хотела вспоминать, то есть, ну, помнить хотела, потому что человек, он все-таки с годами он забывает то, что произошло. И хочется, чтобы больше такого никогда не повторилось. Очень больно сюда приходить всегда. Махӕм дӕнцӕджытӕ бирӕ, мӕнӕ эфирмӕ цӕттӕгӕнгӕ мӕхимӕ мӕ цӕст ахастон хабӕрттӕ чи фыссы, ахӕм сайттыл ӕмӕ Мӕскуы, Ульяновск, Кӕсӕг-Балхъар, Брянск, Ижевск, Алтай, Дагестан, Петрозаводск, Хуссар Ирыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма бирӕ ӕндӕр горӕттӕ. Зауыр, абон дзурӕм теракты тыххӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ирон ӕмбисонд куыд зӕгъы, бон сӕумӕ фарн йемӕ хӕссы, уӕддӕр цӕрын хъӕуы, уыцы фыдбылызы чи бахауд, уыдоны дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон цы генералон пъланы кой скодтон, уымӕн йӕ сӕйрагдӕр фӕзилӕнтӕ цы уыдзысты, цы бакӕнын хъӕуы Беслӕны, цӕмӕй цӕгӕйдӕр Беслӕны Беслӕн адӕмы цӕсты мӕнӕ теракт кӕм ӕрцыд, ахӕм горӕты ном чи хӕссы, ӕрмӕст ахӕм, ӕрмӕст ахӕмӕй куыннӕ баззайа, уый тыххӕй. Йӕ райдайӕн йӕ райдайдзынӕн. Ӕз мӕнӕн мӕ темӕ Заремӕ темӕ ӕнцондӕр у, уымӕн мӕ уже теракт фӕстӕ цард аразын куы райдыдтой, уыцы хъуыддӕгтӕ сты мӕнӕн. Генплан райдыдтой аразын, теракт куы рцыди, уымӕй иу дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Арӕзтой Мӕскуыйы генпланы институт, бакуыстой йыл иу афӕдзмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ ну, цы дзы сарӕзтой, уыдон Беслӕны хъӕуы ӕддӕ чи уыдысты, ахӕм зӕронд уынгты хи хӕдзӕрттӕ кӕм и, уыдонӕн центральный центральный хайы сӕ айсын хъуыдис ӕмӕ дзы хъуамӕ арӕзт уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцӕуа, уынгтӕ фӕтӕндӕр кӕной. Ӕмӕ уымӕй фалӕмӕ ма дзы Генпланмӕ гӕсгӕ арӕзт хъуамӕ ӕрцыдаид скъолаты, детсадты, уӕладзыгон хӕдзӕртты, стӕй мӕнӕ коммуналон, коммуналон хӕдзарадмӕ базилын. Зауыр, нӕ цӕст цы рхӕцыди, мӕнӕ-иу куы ацыдысты не сфӕлдыстадон къордтӕ, уӕд Беслӕны куы иу ран, куы иннӕ ран, мӕнӕ ацы цавӕрдӕр объект у Беслӕны сывӕллӕттӕн лӕвар. Мӕнӕ уыцы объект у Беслӕны сывӕллӕттӕн лӕвар. Бирӕ сты уыдон, фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ зӕгъӕм, паддзахады рдыгӕй куы райсӕм, уӕд ма дзы, уӕд дзы цы конд ӕрцыд ӕмӕ дзы цы бакӕнын хъӕуы нырма? Паддзахады хъиппӕрисы цы ӕрцыди, уыдон сты дыууӕ скъолайы. Коминтерны ӕмӕ Ленины уынджы уыдон уже рагӕй кусынц, фӕндзӕм азӕй ерынмӕ кусынц ӕмӕ уый фӕстӕ дзы ӕрцыдис конд ӕртӕ хӕдзары. Сӕрмагондӕй ӕфхӕрд чи баййӕфта, уыцы адӕмты? Уыдонӕн. Бинонтӕн, ома? Бинонтӕн, о. Ӕртӕ хӕдзар, уӕладзыгон хӕдзӕртты. Стӕй ма дзы уый фӕстӕ уже ӕххуыс чи бакодта, уый Грецимӕ, Норвегийы уый у Канидийы интернат. Уыдон, уыдон фӕрстӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ ма дзы базылдысты, сарӕзтой дзы сыгъдӕггӕнӕн канализацийы сыгъдӕггӕнӕн амӕддзӕгтӕ. Уымӕй фалӕмӕ коммуналон хӕдзарадмӕ дӕр базылдысты, доны хӕтӕлтӕ баивтой, канализацийы хӕтӕлтӕ баивтой. Уӕддӕр цардуаг чи кӕна Цы микрорайонты дзы нӕ уыди канализаци, уым конд ӕрцыдысты. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг дӕр Финансировани фаг нӕ уыди ӕмӕ кӕронмӕ конд не рцыдысты. Ма ныртӕккӕ ма ныр уже Фрайты Сосланмӕ республикӕйы хицауад сымбӕлдысты Путинимӕ дӕр, уыцы рӕстӕг Муткоимӕ уымӕй райдыдта, Муткой райдыдта ацы хъуыддаг дӕр генпланы. Вот сымбӕлдысты ма дзы дарддӕр генпланмӕ гӕсгӕ ма цы аразинаг ӕрцыдаид, уыдон дӕр бакуыстой ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ мӕнӕ хъуамӕ финансировани байгом кӕной. Зауыр, дӕ бон ахуырадон куыстуӕтты кой скодтай, скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дӕхӕдӕг кӕм архайдтай, ахӕм ӕрмӕг нӕм ис, нӕ уацхӕссӕг абалц кодта Беслӕнмӕ ӕмӕ дзы къухы цы бафтыд саразын ӕмӕ цы сарӕзтат ахуырадон хъуыддӕгтӕй, гъе уыимӕ бакӕсӕм табуафси нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕйӕн ныхасы бар. Ног скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, цалцӕггонд уынгтӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Рахизфарсы районы дарддӕр архайынц цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕныныл. 2000 фыццӕгӕм азы кӕронмӕ Беслӕны сараздзысты 13 объекты. Уыдонӕй дыууӕ сты ахуырадон, иу ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадимӕ баст, иу культурӕ ӕмӕ туризмы райрӕзтӕн, ӕртӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзтӕн. Дыууӕ демографион, цыппар объекты та фӕзындзысты республикӕйы бюджеты хардзӕй. Ныртӕккӕ нӕм Беслӕны райрӕзтады генпланмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц юнитехникты станцӕ, натуралистты станцӕ, канализацийы сыгъдӕггӕнӕн амӕддзӕгтӕ. Уыдон уже арӕзт ӕрцыдысты. Арӕзт ма цӕуы Ӕрцӕуӕм ныронг фыццӕгӕм сентябрмӕ уже кусын райдайдзысты дыууӕ рӕвдауӕндоны. Дарддӕр азы кӕронмӕ нӕм арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа 505 ахуырдзауы аккаг скъола. Рахизфарсы районы ахуырадмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Зӕгъӕм, Чкаловы номыл уынгыл зӕронд дыккӕгӕм скъолайы бынаты райдыдтой аразын ног. Уыдзӕн дзы 505 бынаты. Ӕхсӕз хайы арӕзт ахуырадон кусӕндоны кълӕстӕй уӕлдай уыдзӕн алыхуызон ӕрмадзтӕ, стыр хӕрӕндон ӕмӕ спортивон зал. Объектыл кусын райдыдтой январы. Ныртӕккӕ архайынц бӕстыхайы къултыл. Ацы аз декабры скъола байгом кӕндзӕн йӕ дуӕрттӕм. Ахуырдзауты зӕронд бӕстыхайы ног агъуыстытӕм раивдзысты. Широкая зӕгъгӕ уынгӕй дӕр хъуысы техникӕйы уынӕр. Тагъд рӕстӕджы ардӕм уайдзысты районы ӕрыгон инженертӕ ӕмӕ биологтӕ. Аразынц сын ӕвзонг техниктӕ ӕмӕ бӕстӕзонджыты станцӕтӕ. Начало строительства Объект аразын райдыдтам декабры кӕрон ӕмӕ йӕ ацы аз хъуамӕ фӕуӕм. Ныртӕккӕ уал бакодтам арӕзтадон куыстытӕ. Ныр райдыдтам электрон хызӕг уадзын ӕмӕ къулты фӕлыстыл архайын. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнӕм раздӕр фӕуын. Цалдӕр азы размӕ дӕр ма рӕвдауӕндӕтты фаг бынӕттӕ нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы хицауад архайдта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ уавӕр аива. Ӕрӕджы сын уый бантыст. Уӕвгӕ, ахӕм хорзӕхтӕ ӕрцыд республикӕйы алы районыл дӕр. Фӕлӕ Беслӕнмӕ уӕлдай цӕстӕнгас. Сабиты фидӕн бындурыл кусынц национ проект «Демография» ӕмӕ ӕнахъом сабитимӕ баст федералон проекты фӕлгӕты. Ӕппӕт арӕзтӕдтӕ ахӕссӕн ис Беслӕны райрӕзты генералон пъланмӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй йӕ ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлтты фӕлгӕты. Бӕлвырд, ахӕм хӕс сӕвӕрдта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Заремӕ, цалынмӕ мӕнӕ не рмӕг цыдис, уӕдмӕ раст дӕ цӕстытӕй тынг зыдӕй кастӕй уыцы нывтӕм. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, цӕгдӕр ахуырады чи фӕкуыста, уымӕн йӕ зӕрдӕйы ӕндӕр цавӕрдӕр хъуыдытӕй дӕ хорзӕхӕй. Ӕнӕмӕнг. Чи зоны, мӕ бынтон аив нӕ фӕкӕсдзӕн ӕртӕккӕ мӕнӕ цы хъуыды зӕгъдзынӕн, уый, фӕлӕ ахуырады къабаз районы кӕддӕриддӕр уыдис ну, раздзогты ӕхсӕн. Афтӕ цыдис не хсӕн ерыс Мӕздӕг ӕмӕ Рахизфарс. Уыцы уӕд рӕстӕджы Сырх тырса дӕр куы иу районмӕ ӕрхауди, куы иннӕ районмӕ. Фадӕттӕ хуыздӕрхъуаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕг ахӕм уавӕртӕ нӕ уыди, фӕлӕ архайдтой. Уӕды ахуыргӕнджытӕ дӕр, абоны уӕдтӕ дӕр ӕмӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды, тынг цин кӕнын кӕстӕр фӕлтӕрӕн, йе ме мкусджытӕн, ахӕм фадӕттӕ кӕй фӕцис куыстӕн, уый бӕллиццаг хъуыддаг у. Ноджы бӕллиццагдӕр та уымӕн у, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн ис абоны домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уавӕрты зонындзинӕдтӕ райсынӕн канд зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ дӕр дзы цӕуы. Мӕнӕ куыд ской кодтой, афтӕмӕй мӕнӕ ӕрыгон юннаттӕн дӕр дзы уыдзӕнис архайыны фадат, техниктӕн дӕр. Абон дӕр ис хорз фадӕттӕ, мӕнӕ робототехникӕ кӕй хонӕм, уыдонӕн дӕр. Точки роста районы уыдӕттӕ фӕзындысты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд ской кодтай, бон сӕумӕ фарн хӕссы, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнг цард цӕуы мӕ чи цӕры, уыдон хъуамӕ архайӕм ӕмӕ дзы арӕхсӕм цӕрын ӕмӕ уыимӕ ӕппынӕдзухдӕр мӕнӕ уӕ равдыстыты куыд фӕбӕрӕг кодтат, хъуыды кӕнӕм ӕмӕ ма рох кӕнӕм, цы цау ныл ӕрцыдис, уый. Уымӕн ӕмӕ уый уыдис планетарон масштабты ахӕм ӕвирхъау хабар. Ӕмӕ мах абон нӕ кӕстӕртӕм уый куы нӕ хӕццӕ кӕнӕм, уӕд уымӕн рох кӕнын хъуамӕ макуы бауадзӕм. Фӕлӕ уавӕртӕ кӕй кӕнынц, абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг зӕгъын хъӕуы, абон домаг сты адӕм, афтӕ сӕм кӕсы, алцыдӕр паддзахад хъуамӕ кӕна, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цы йын ӕмбӕлы, уый хъуамӕ кӕна, ӕнӕмӕнг ӕз дӕр ууыл разы дӕн, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ архайӕм нӕ сыгъдӕгдзинадыл дӕр, нӕ цот хъахъхъӕныныл дӕр, нӕ фидӕн цӕмӕй рухсдӕр уа, бӕллиццагдӕр уа. Ӕнӕмӕнг. Зауыр, зӕгъ-ма, ныр дӕ мӕнӕ куыд бӕрнон адӕймаг, афтӕ нӕ фӕрсын, фӕлӕ куыд хуымӕтӕг цӕрӕг. Ахӕм хъуыды ныффидар, зӕгъгӕ, фӕсивӕд рӕдыд фӕндагыл ӕрлӕууынц, ома ахуырадӕн сын фаг фадӕттӕ ӕмӕ домӕнтӕ сын сӕ размӕ кӕй нӕ рахӕссынц, уый тыххӕй. Ома цавӕрдӕр галиу митыл ацӕуынц. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Ахуырад ӕцӕгӕйдӕр нӕ адӕмы фидӕн у. Уый рӕстӕг цы фарн хӕссы, уымӕй рӕзгӕ у. Уымӕн ӕмӕ раздӕр сын сӕ фадӕттӕ къаддӕр уыдысты. Фӕлӕ ахуырадӕн йӕ Бындур фидар уыди уӕддӕр, нӕ? Уыди, тырныдтой уӕддӕр. Фадӕттӕ фӕхуыздӕр сты, фӕлӕ ахуырад та тынгдӕр хъӕддзинӕдтӕ ӕййафы. Ме мвӕццӕгӕн паддзахады рдыгӕй дӕр цӕст дарын уымӕн хъӕуы. Ӕмӕ рӕстӕг нын бирӕ нал баззад. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мын уӕ дыууӕ дӕр дзуапп раттат хӕрзцыбырӕй иу фарстӕн. Заремӕ, ды йӕм гыццыл бавнӕлдтай, фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъынц иуӕй-иутӕ ныртӕккӕ ӕгъгъӕдтам фӕуӕд Беслӕны цаутӕ мысынӕн, зӕгъгӕ, нал нӕ хъӕуынц уыцы диссӕгтӕ. Уымӕн мӕ цард йӕ кӕнон домы, зӕгъгӕ, хӕрзцыбырӕй уӕ дыууӕ дӕр цы дзуапп раттиккат, афтӕ чи зӕгъы, уыдонӕн. Заремӕ. Ну, бузныг уӕддӕр сылгоймагӕн хӕс бар дӕттут. Уый мӕм раст хъуыды нӕ кӕсы. Цалынмӕ стӕм, ӕмӕ мӕн уыцы цауӕн ӕвдисӕн чи уыдис, йӕ дыууӕ цӕстӕй чи федта, ӕз мӕхӕдӕг дыккаг бон бакъахдзӕф кодтон уыцы ӕвирхъау ныв абон дӕр, фыны дӕр фегуыры. Мах хъуамӕ уый хӕццӕ кӕнӕм. Уымӕн рох нӕ йын бауадзӕн ферох кӕнын. Уый та уыдзӕнис уӕд, мах къахы барӕй куы цӕуӕм, стӕй мӕнӕ цы ног хъуыддаг ӕрхъуыды кодтой, уыцы хъӕппӕрис дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр ныййарджытӕй рацыдис. Уыцы рыст чи баййӕфта, се дзард хъӕбултӕ кӕмӕн ацыдысты се нусон бынатмӕ, уыцы ныййарджытӕй раздис, цӕмӕй Беслӕны Хёсы скъолайы бынаты скӕной терроры ныхмӕ, экстремизмы ныхмӕ хъомыладон куыст кӕм цӕуа, ахӕм центр, ахӕм центр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый хъӕугӕ хъуыддаг у. Бузныг, Заремӕ, Зауыр хӕрзцыбырӕй дӕ хъуыды. Цӕуылнӕ хъуамӕ цӕуылнӕ рох кӕнын ахӕм цаутӕн? Фыццаджыдӕр рох кӕнын цӕуылнӕ уымӕ, цӕмӕй цы рцыди, уый рцыди, фӕлӕ уымӕй фалӕмӕ ма дзы цӕмӕй дыккаг хатт мауал ӕрцӕуа ӕмӕ цы рӕдыддзинӕдтӕ дзы уыди, уыдон растгӕнгӕйӕ цӕмӕй ахӕм хъуыддаг мауал ӕрцӕуа дыккаг хатт, уый ууыл цӕмӕй кусой, уый тыххӕй. Стыр бузныг, стыр бузныг уын нӕ рӕстӕг хъыгагӕн ӕрхӕццӕ кӕронмӕ ӕмӕ сымахӕн дӕр зӕгъын бузныг, абон уӕ фӕндаг махыл кӕй ракодтат, ахӕм бон ӕмӕ куыд никуал уӕ бахъӕуа ахӕм хъуыддаджы фӕдыл махмӕ цӕуын дӕр, уый не ппӕтӕн дӕр не ппӕты дӕр фӕнды. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕрон кӕнӕм нӕ абоны фембӕлдӕн. Фӕлӕ кӕрон ма уӕд, адӕмы адӕм цы кӕны, уыцы миниуджытӕн, кӕрӕдзиуыл аудын, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын. ныфсы цӕджындзтӕ уӕвын. Афтӕ рауад, ӕмӕ ацы аз Беслӕны цауты бонтӕ къуырийы бонтӕй дӕр иухуызон баисты. Ӕрмӕст 2004 азы ӕртыццӕг, цыппӕрӕм ӕмӕ майрӕмбоны Ирыстоны сӕрмӕ хур не скаст. Сӕ хӕдзӕрттӕй ахуыры фӕндагыл цы чысыл хуртӕ ракъахдзӕф кодтой, уыдон та фӕстӕмӕ нал раздӕхтысты. Ахӕм рӕстӕджытӕ макуы макӕуылуал скӕнӕд. Хур уыл кӕсӕд кӕддӕриддӕр ӕмӕ фыдбылызӕй хызт ут. Стӕй ӕрмӕстдӕр зӕрдӕлӕууӕн хабӕрттӕ хъусут.